Na jutre rano u Vojvodini bude slabi mraz, pred poladnjom slunečni intervali, a popoladnju še pohmarite pred večarom možljivi kratkotrvaci slabi dišć. Bude dud umereni u hovo stočni vitor. Ranša temperatura bude od minus 3 po nulu, a najviša dnjova od 4 po 6 stupnji. Na pijatok bude daku cepljejši i prevažno suho. Prez vikend bude cepljejše s ozmosnjejšim juhovo stočnim vitrom. Na početku šliduje cao tižnja bude žimno s dižđom, a na horo so šnjihom. Mezi ponzelkom i vovtorkom i u njiših čast so žemi, možljivi diž so šnjihom, abo vlažni šnjih.